RVA a za a ngai nu le pa, u le naute, tuni Misiangthote tangthu cih thulu nuai panin ah Misiangtho Philip Neri tangthu hong hawmkhia ning. Italy gam Firenze khua ah 1515 July 11 ni-in suak hi. A neu tungin a nu si a, a nu kik tawh om hi. Kum 18 a phak ciangin a pa in a pano kiangah koih hi. A pa ngimna pen Philip Neri gam luahsak nuam hi. Philip Neri in a pano neih le lamte lunggulh loin tua gei-a om Benedictine-te monastery sangah pai-in siangtho pumpi bia a, kilem nading le amah kha adingin nitak simin thu ngen den hi. Kum 16 a phak ciangin Rome ah pai-in philosophy le theology-te va sin hi. Tua laitakin Rome pen gamtatna a siat mahmah hun, upna a om loh hun ahi hi. Amah pen cina veh nuam mahmahin a diakdiakin zato ah pai-in cinate thungetsakna, biakna lam a kin lote tawh Pasian thu le la kikumin ahi zongin khangno vakvaite le nasem khangnote tawh kimukhawmin Pasian thu kikum zel hi. Amah in thu a gen ciangin, bang hun ciangin nasep hoih kipan ding i hi hiam cih kammal tawh pan den hi. 1548 kumin nai 40 sung siangtho pumpi biakpiakna kipan hi. Tua ciangin ama kha lamlak siampipa in siampi suak in ci-in sawl a, 1551 kum May kha ni 30 ni-in siampi suak hi. Tua khit ciangin parish khatah omin mawhsutna le Pasian thu hilhnate nasiatakin sem hi. Amah mah in zong zingsang sim mawhsut hi. Ama kiangah cardinal-te, bishop-te, siampite le mizawng mihau tampi hong pai-in mawh hong sut zelzel uh hi. Amah pen siangtho pumpi a zahtak mahmah khat ahi hi. Ni khat ni-in pasal khat in siangtho pumpi hong sang a, a ciah ciangin naupang nih mei vakvakin a nung a zuisak hi. Inn a tun ciangin tua mipa in, bang hangin hong zui na hi uh hiam a cih leh, siampipa in hong sawl hi ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin siampipa kiangah pai-in a dot leh amah in, nang hong zahtak ka hi kei a, na sunga a om siangtho pumpi zan nai lo ahih manin Topa Jesu pahtawina in ka hong sawl hi ci-in a dawng kik hi. Khatvei leuleu ciangin numei khat hong pai-in, Topa aw, ka kam kidawm zo mahmah kei ing. Nisimin ka thawh pan a kipan zan ka lup dongin mi gensia loin om zo mahmah kei ing. Bangci leng ka kikhel zo ding hiam a cih ciangin siampipa in, tua ahih leh tu-in va ciah inla, akpi khat lei in, a mul pen na ciah kawmin bot inla, lamkim lampam ah khia in. Tua khit ciangin akmulte kaikhawm kik inla, kei kiangah hong paipih in a ci hi. Tua numei in zong Topa gen bangin hih a, ahi zongin akmul a khop kik hangin huih in na lenmang ahih manin a vekin a khawm zo nawn kei hi. A vekin a khawm zo nawn kei hi. Tua ciangin tua numeinu siampipa kiangah hong pai kikin, Topa aw, akmul khempeuh khop kik ding pen baih lo hi a cih leh, siampi Philip Neri in, tua bangmahin na kam pan a paikhiasa na mi gensiatnate pen mi khempeuh kiang tung khinta a, kilakik thei nawn lo hi. Tua ahih manin tuni-a kipan mi gensiat kidawm in ci-in a hilh hi. Tua numeinu zong siampipa thu mangin tua ni pan kipan mi gensia nawn loin mihoih mahmah hong suakta hi. Tua hi a, i kampaute kidawmin mi gensiatnate i pelhzawh den nadingin ah Misiangtho Philip Neri belin thu ngen ciat ni. Philip Neri pen a maitai den mi khat ahih manin a neu lai-in ah Philip hoih ci-in kisam hi. 1595 kum May kha 15 ni pan dam loin gim mahmah a, 1595 kum May kha 26 ni-in si hi. A sih ma-in mi khempeuh si ding hi ci-in gen hi. A za a ngai mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.